Амма доб мехалъго кьучӀлъун букӀана гьал жугьутӀазги насраниязги нилъер гьаб уммат биххизабизе, нилъер гьаб уммат щущазабизе. Палестиналда гьадаб ахӀвал-хӀалги бугин гьабсагӀаталдаги. Исанаги кӀвезе бугодай Дагъистаналъул бусурбабазда цӀияб сон гьабизейилан абун, гьеле гьеб суал кьуна дица диего, дица гьелъул гьабуна пикру. Дир ракӀалъ къабуллъуларо кинабгӀаги рохел загьир гьабизе. YouTube-канал ТВ Насихат представляет. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, хӀурматиял бусурбаби, кӀиго къоялъ цебе, 20-абилеб декабрь календарный датаялда бихьизабун буго Международный день солидарности абун. Гьанже гьеб къоги ана, цо цӀехараб хӀисаб-пикру гьабураб заманалъ, къанагӀатги гьеб праздник букӀин лъалев чигӀаги ватичӀо, цинги лъазе букӀинелъун гьелъул я новостазда, я интернеталда дида лъалеб бакӀалдасан гьелъул биценги гьабичӀо. Цо хӀисаб-пикру гьабураб мехалъ, бищунгоги хасго нилъер заманалъ бицинеги рекъараб, букӀинеги рекъараб гӀадаб праздникги буго гьеб. Бугонаниги гьелъул цӀарго бахъичӀоха кибниги. Гьелдалъунго нилъеда бичӀчӀулеб буго жакъа къоялъ, гьаб нилъер дуниял гӀалам, гьезда гьоркьоб гьеб солидарность абураб жо щиб бакӀалде ккун бугебали. Доб 2006-абилеб соналъго ООН-алъ хӀукмуги гьабун, тӀолабго дуниялалъего праздниклъун бихьизабураб къо букӀана гьеб къо. Ну, жакъад нилъеда бихьулеб бугоха дуниял гӀаламалъул хал гьабураб заманалъ, солидарность абураб жо щиб жо кколеб, гӀурусалъ абунаниха, взаимопонимание друг друга, взаимоподдержка друг друга, взаимопомощь друг другу, цоцазе кумек гьаби, цинги цоцазул къварилъи, гӀатӀилъи гӀахьал гьаби, хӀалбикьи. Гьеб жо кколаха солидарность абураб жо. Гьединлъидал дие жакъад бицине бокьун буго именно гьеле гьелъул хӀакъалъулъ, исламалда жаниб солидарность абураб рагӀиялъ кигӀанасеб бакӀ кколеб, исламалъ кинаб гьелде бербалагьи гьабулебали. Нилъеца гьанир рехсей гьабила, гӀажаибал хӀадисалги руго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, живго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьедул асхӀабзабазги, радияллагьу гӀангьум, нахъе тарал кӀуди-кӀудиялги, умматалъего ругел мисалалги руго, гьезул хӀакъалъулъ нилъеца гьанир бицен гьабила. ТӀоцебесеб иргаялда Бухарияс бицараб хӀадисалда Сагьл бину ХӀунайф абулев ва гьединго Къайс бину СагӀд абулев сахӀабияс кӀиязго, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго, жал Къадисият абулеб кӀудияб исламалъул рагъ ккараб бакӀ кколаха гьеб доба ГӀиракъалдехун бугеб, гьеб бакӀалда рукӀарал чагӀи гӀодор чӀун, «فمروا عليهما بجنازة», гъобасан аскӀосан босун анила жиназа, гъоб тӀад жаназа лъураб мали. Гьеб мехалъ кӀиявго тӀаде рахъанила кӀиявго сахӀабияв. Гьал кӀияздаго тӀаде рахъараб мехалъ абулеб буго: «إنها من أهل الأرض». Гьев хварав чи, гьеб жаназа ккола зиммиял чагӀазул чи, ай, насраниял ратаниги, жугьутӀ ратаниги гьезул чи кколин гьев, нуж щай тӀаде рахъараб абураб магӀнаялдаха. Гьеб мехалъ кӀиясго абулеб буго: «إن النبي صلى الله عليه وسلم مرت به جنازة فقام». ХӀакълъунго дила жал цо нухалъ аварагун аскӀор ругел заманалъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьесда аскӀосаги босун анила гъоб жиназа, тӀад жаназа лъураб мали. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тӀаде вахъанила гьеб мехалъ. Аварагасда абунила: «إنها جنازة يهودي», я Бичасул Расул, гьеб жо ккола жугьутӀасул жаназайила, гьев восун унеб мали кколин гьеб абун, жугьутӀ восун унеб мали. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «أليست نفسا؟» Гьев жугьутӀав гӀадан кколарищин абун. Дица гьаб хӀадис бачараб заманалъ, бицараб заманалъ, цо-цо чагӀаз цинги гӀедегӀун хехдарун, хадубехун бугеб бичӀчӀичӀого, Дида гӀайиб чӀвазе рес буго, жакъа жугьутӀаз гьадаб къо Палестинадаги гьабулеб букӀаго, цоги гьезул рахъ ккураб гӀадинаб хӀадис гурищ дуца бицунеб бугебилан абун. Хириял диналъул вацал, дие гьадалъун абизе бокьараб жо буго, данде кквезе бокьун буго кӀиябго жо. Доб мехалъ аварагасул гьале гьаб жаназа аскӀосан босун араб мехалъ жугьутӀасул жаназа, гъоб букӀун буго аварагасул жугьутӀазул рагъ бугеб заман. Гьанже доб мехалъ исламалъул рахъалъан щиб сурат, щиб хӀакъикъат бихьизабураб, жакъад гъодинабго рагъ буго бусурбабаздаги дол жугьутӀаздаги гьоркьоб. Жакъа доз кинаб мисал бихьизабулеб бугебали кӀиябго данде кквезе бокьун буго. Жакъад къо щвезегӀан тӀорабго дуниялалде цинги рагӀулеб хӀалалъ ахӀи балел рукӀарал жугьутӀалги гьезул союзникалги, демократияйила, свобода словайила абун, свобода религийила абун, ислам терроризм, бусурбаби террористал, исламалда жаниб зулму бугин абун кӀалъалел рукӀарал гьел, жакъад хӀакъикъаталда бихьана, кинаб демократиялде гьез ахӀулел рукӀаралали, жакъад хӀакъикъаталда бихьана, бичӀчӀана, террористал унго-унго щал кколелали, киб зулму бугебалиги жакъад нилъеда бихьана. Жеги-жоги доб аварагасул заманда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъов хварав жугьутӀасул жаназа аскӀосан босун араб мехалъ авараг тӀаде вахъин, гьелдаго релълъараб жакъадги бихьизабулеб буго бусурбабаз. Нужеда бихьулеб батила, рагӀулеб батила. Доб жугьутӀазги Палестинаялъги заложниказул обмен гьабулеб заманалъ, гӀемераллъунги роликал руго кигӀан бокьананиги. Обмен гьабулеб заманалъ гьал бусурбабазухъ рукӀарал заложниказ нахъе унелъул, гьал бусурбабазул рагъухъабазул цоязда надалда убач гьабулеб буго, цоязул квер босулеб буго, цоязе баркала кьолеб буго, битӀараб гьумерго рохал хинлъун унел руго заложникал бусурбабазухъ рукӀарал чагӀи нахъе унеб мехалъ. Гьале гьалъ бицуна хӀакъикъаталда щив зулмучи, киб бугеб хӀакъикъаталда гъоб, цинги ритӀухълъи, киб бугеб хӀакъикъаталда гӀаданлъи, киб бугеб хӀакъикъаталда солидарность абураб жо гьалъ бицуна нилъеда. Гьанже хадуб гъодинаб мисал гӀемерал руго. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, ашгӀарийюна абулел цо къавму рукӀана, хасал къавм букӀана аварагасул заманалъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьел кколаан Абу Муса АшгӀари абулев сахӀабиясул къапила, гъосул къавмалда абулаан гьеб ашгӀарийюнила абун. Гьанже гьезул хӀакъалъулъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Фагьум минни ва ана мингьум». Гьел ашгӀарийюн абулел къавм, гьел дир чагӀи ккола, дунги гьезул чи кколин абун. Ну, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гъодинаб кӀудияб къимат кьезеха цо пуланаб къавмалъе, гьадинго букӀунарохъ гъодинаб жо. Гьел чагӀи дир кколин, дунги гьезул кколин абун гъодинаб кӀудияб къимат кьелъе ккана гьадинаб гӀилла. Гъазаваталда гьал Абу Муса АшгӀари абулев чиясул къавм, кодоб букӀараб тӀагӀамги, кодоб букӀараб сапаралъул задги тӀагӀараб мехалъ, яги цоги риваят буго, Мадинаялда рукӀун хаб гьечӀого хутӀараб мехалъ, гъосул къавмалъ кодоб букӀанщинаб тӀагӀамги цо парталалъул, цо тӀагӀамалъул посуда цӀарагӀалъулъ дандеги гьабун, киназдаго гьоркьоб гӀахьал гьабунила гъоб. Гъоз гьабураб жоялдасан вохун, гъолъ асар гьабун, гъолдасан разилъун, гьагъаб жо хӀакъикъаталда исламалда жаниб беццараб нух букӀин, жиндирго разилъи загьир гьабун, аварагас абураб буго гъозул хӀакъалъулъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьел дир чагӀи ругин, дунги эзул вугин абун. Гьеле гьединаб мисалалда куцана аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жиндир асхӀабзаби, жиндир къавм доб мехалъ, цоцазул ургъел гьабулел, цоцазул цинги къварилъи, цоцазул рохел, гӀатӀилъи, гӀахьал гьабулел, цоцазе хӀалбикьулъун рукӀин гьагъадин куцана аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀатта нилъеца мисал бачина цоги гӀажаибаб мисал. Жодоца асхӀабзабаз жодор тӀад жемулеб мусругицин гӀахьал гьабуна холеб мехалъ, хварав чиясда тӀад жемиялъулъ. Имам АхӀмадица, радияллагьу гӀангьу, бицараб хӀадисалда бачӀун буго: «Ламма кана явму УхӀудин», доб УхӀудалъул гъазават бугеб къоялъ, пуланай гӀадан рагъги лъугӀун, хаб гӀемералъун ругел асхӀабзабиги чӀван, гьанже рикӀкӀадасан ячӀуней цо гӀадан йихьулей йиго азда. Гьеб мехалъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: المرأة، المرأة, воре, чӀужугӀадан йиччаге, чӀужугӀадан йиччагейила абун. Щай гъой йиччаларей? Щай гурелъул, жеги ракьулъги рукъичӀого, ракьалда тӀиритӀун ругел, гӀемералъун ругел шагьидзабазул жаназабиги, гъол мушриказ, кафурзабаз гъозул инжит гьарула, сурукъ гьарула чурхдулги, гьанже гъол чӀужугӀаданалда рихьун гъой сабру гьечӀей, ракӀ тӀеренай, загӀипай гӀадан йикӀиналъ. Вореха, чӀужугӀадан йиччаге, чӀужугӀадан йиччаге абун абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьебмехалъ Зубайр бин ГӀаввам абулев сахӀаби, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго, жив тӀаде вахъун данде вилълъанила дой гӀаданалде, аскӀой ячӀинчӀого йикӀине, гъодогъо рихьичӀого рукӀине гъо жаназаби, хасго гъодин инжит гьарула жаназаби. Жив аскӀов гӀагарлъулеб мехалъ, лъикӀ балагьун пикру гьабидал, жинда халлъулеб бугила дой ячӀуней гӀадан жиндир эбел Сафият йикӀин. ГӀабдул-МутӀалибил яц, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, инсул яц, гьединго дов Саййиду шугьада, УхӀудалда шагьидлъарав шагьидзабазул саййид ХӀамзатилги яц йикӀана гъой Сафият. Гъолда дандеги ун, гьас абулеб буго эбелалда: «Я дир эбел, мун дуегӀан чӀайила, мун аскӀой ячӀунгейила», – абун. Гьебмехалъ гьас бицунеб буго Зубайрица, жиндир эбел йикӀанила йорхатаб къаркъалалъул гӀадан. Гъой йикӀанила цоги-цогидал руччаби гӀадин гурого, рекӀелъ къвакӀибги гӀадан йикӀанила гъой. Жив аскӀой щвараб мехалъ, гъолъ жиндир кӀиябго каранда гьадин хъат тункун банила, довегӀан къайила, дуе ракь тӀагӀиявила абун. Ай, гъодин гьабулеб семи букӀана гъозул гӀарабазулха, довегӀан къайила абун. Гьанже гъолда мацӀ бичӀчӀулеб гьечӀеб мехалъ гьас абулеб буго: «Я дир эбел, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цинги руччаби тӀаде риччагейила», – абун. Аварагас абулеб бугин абураб мехалъ гъой гӀодой йиччанила. Хадуб гъолъ къватӀибе бахъун бачӀанила кӀиго мусру. КӀиябго мусруги къватӀибе бахъун, гьалъ абулеб буго: «Гьаб кӀиябго мусру кьейила, жиндир вац ХӀамзатида тӀад жемизейила», – абун. Гьанже гъолъухъа гьаб мусруги нахъе босун, дове аскӀой щвараб мехалъ, гъо ХӀамзатида, радияллагьу гӀангьу, мусру жемулелъул Зубайрица бицунеб буго, нижеда аскӀов вукӀанила цоги ансариясул гъов ХӀамзатго гӀадин гъодин жиндир черх, жиндир куц-мух дол капурзабаз инжит гьабураб цоги ансариясул букӀанила гъов аскӀов жаназа. Гъосда гъов ХӀамзатида, радияллагьу гӀангьу, мусру жемулелъул, жудуда ракӀалде ккани жудуца абунила аскӀор рукӀарал асхӀабзабазха, гьаб жо битӀараб гьечӀин, жал нечанила, кӀиябго мусру ХӀамзатидаги жемун, цинги цохӀониги мусруго гьечӀого, гьав ансариявги тун гьеб жо, гьебдин гьабизе жал нечолел ругин абунила гъоз. Гьебмехалъ цояб цоясе, цогияб цоясе кьезе гъо мусру къватӀибе бахъараб мехалъ, жемизелъун. Гьас абулеб буго, цояб мусру букӀанила кӀудияб, цояб букӀанила гьитӀинаб размеразул рахъалъ. Гьебмехалъги гьав ХӀамзат, радияллагьу гӀангьу, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, инсул вацги вуго, гьаб кӀудияб гьасие букӀине рекъела абун течӀого, гьас абулеб буго: «فأقرعنا بينهما». Жица кӀияздаго гьоркьоб можори бахъанила, лъие кинаб кьелебалиха. Гьаб можориги бахъун бачӀараб цоясда жеманила, цинги цогиясда цояб жеманила абун. Гьале гьадинаб къагӀидаялъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндир асхӀабзаби куцана, жиндир асхӀабзабазда малъана цоцазул ургъел гьабулел, цоцазе къварилъи гӀахьал гьабулел, цоцазе хӀалбикьулеллъун рукӀине. Гъодинаблъун букӀана уммат. Жеги халатккун заманалъги букӀана, гьале гьанже жакъад нилъее диналасан дунял хиралъараб мехалъ бусурбабазе. Дуйналалъул ишазе гӀоло, диналъул ишазе гӀоло букӀараб анани жеги бичӀчӀула, дагӀбаги рагӀиги къецги, дуйналалъул ишазе гӀололъун жакъад, дуйналда тӀад бугеб хӀал бусурбабазул нилъеда бихьулеб мехалъ хӀакъикъаталда ракӀ унтулеб буго. Жеги-жеги халатккун заманалъ букӀана аварагасул дарсал нахъе хутӀун, асхӀабзабазул рекӀелъ хутӀун, хадусезулъги рекӀелъ хутӀун. «Аль-Бидаяту ва Нигьаяту» абулеб тӀехь буго Ибну Касирил тарихалъул хӀакъалъулъ жиб бицараб, гьениб бицун буго гӀажаибаб къиса. Доб Мадиналда рукӀанила 100 хъизан-рукъ, 100 гӀанасеб хъизан-рукъ, цӀакъ мискинал, загӀипал чагӀи. Жалго къватӀир рахъун бетӀербахъи гьабизеги кӀоларел, цоял унтарал рукӀун, гьанже цоял унтарал ругел мехалъ унтаразе хъулухъалде цоял чӀезе кколел рукӀун, цӀакъ гьадинал ресукъал чагӀи рукӀанила гъол. Амма гьеб тӀехьалда хъвалеб буго, цохӀониги къоялъ гьеб 100 хъизан-рукъ, 100 гӀанасеб хъизан-рукъ цохӀониги къоялъ ракъунги къечонги хутӀичӀила гъол. ГӀажаиблъи гьабулеб букӀана Мадинаялъул агьлуялъ, гьал лъица кваназе гьарулел ругел щинаб къоялъ. Лъица азие щинаб къоялъ кваназеги гьекъезеги баччулеб бугебин абун, лъиданиги лъалеб букӀинчӀила, лъалина цо къоялъ. ГӀали асхӀабасул, радияллагьу гӀангьу, вас ХӀусайнил вас вукӀана ГӀали абун. Дов ГӀали асхӀабасул цӀар таравха. ГӀали асхӀабасул васасул вас ГӀали, гъолагъо хвараб къоялъ лъанила гъоб лъица гъозе бачулеб букӀарабали. Гъов къаси хвараб къоялъ радал, гьадан 100 гӀадасеб хъизан-рукъ хъутӀанила кваначӀого. Гьанже гъосул жаназа чурулеб мехалъ, ГӀалил, радияллагьу гӀангьу, жаназа чурулел чагӀазда гъосул мугъзаданиги гъосул гъуждузданиги батанила, жинца доб 100 гӀанав чиясе баччизе кканани дагьаб жо гурелъулха цохӀо чияс баччулеб букӀаралъул ругъунал асар батанила гъосул мугъзадаги гъосул гъуждуздаги, радияллагьу гӀангьу. Гъоле гъодинаб къагӀидаялъ къачӀараб, куцараб уммат букӀана нилъер гьаб уммат аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Амма доб мехалъго кьучӀлъун букӀана гьал жугьутӀазги насраниязги нилъер гьаб уммат биххизабизе, нилъер гьаб уммат щущазабизе. Доб мехалъго рекӀегӀулеб букӀинчӀо гьазе умматалъул цолъи. Бухарияс бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «إنهم ليحسدون على شيء كما يحسدون على يوم الجمعة التي هدانا الله لها». Гьел жугьутӀазул, гьел насраниязул, исламалъул тушбабазул сундулъниги нилъедехун гьединаб кутакаб хӀасад, кутакаб хӀалхъублъи, ракӀчӀегӀерлъи букӀунарила сундулъниги нилъер рузман къоялде гӀадин. Рузман къоялда данделъулел бусурбабиги рихьараб мехалъ гьезда, цоцазе саламалги кьолел, цинги цоцазул квералги рачулел, цоцазул ахӀвал-хӀалги цӀехолел, цо жамагӀат, цо хъизан-рукъ гӀадин данделъулел бусурбаби рихьараб мехалъ, гьезие букӀунарила щибниги захӀматаб жо гьеб рузман къо гӀадинаб, гьеб цо. КӀиабилеги аварагас доб мехалъго абулеб букӀанила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «وعلى القبلة التي هدانا الله لها». Гьединго гьезул сундениги букӀунарила хӀусуд, хӀалхъублъи нилъер къиблаялде гӀадин. ЦохӀо рахъалде буссунеб тӀолабго уммат, цо рахъалде буссунеб. Дорехун анилехун киданиги рикьичӀого, гьелдехун гӀадинабги гьезул хӀусуд букӀунарила. Лъабабилеги абулаанила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «وعلى قولنا خلف الإمام آمين». Сундехунниги гьезул букӀунаро хӀалхъублъиги хӀусудги, имамасул алхӀамалда хадув тӀолабго умматалъ, тӀолабго жамагӀаталъго абулеб аминалдехун гӀадин. Жакъа нилъерни гьитӀинаб буго жамагӀат. Нилъер цинги шагьаралдаги жеги кӀудиябин абиларо, гьадаб гӀарабал ракьалде щун, Макка хӀарамалде, Мадиналде щвараб мехалъ, аза-азарха, 10000, жеги цӀикӀкӀун чагӀаз, 70000 чиясе хӀадурараб бакӀ буго гьадаб Масжидул ХӀарама Маккаялда. ЦохӀо чиясда нахъ киназго амин абулеб мехалъ, гьеб жо кутакаб жо ккола, гьеб жо кутакаб къуватаб жо ккола. Цо чагӀи разилъун, киналго халкъ, жамагӀат разилъун буго цо имамасда нахъ амин абизе. Гьелдехун гӀадинабги гьезул хӀусуд букӀунарила, букӀинчӀила абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гъоб мехалъго гъодин нилъер цолъиялда данде гъоз кутакалда цинги хӀалтӀи гьабулеб букӀана. Амма аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гъосул нуралъги, гъосул дарсазги, живго цинги мугӀалимлъун вукӀунги, гъосухъа гӀелму босарал асхӀабзабазги, хадуб асхӀабзабазда гӀелму кьурал табигӀу табигӀиналги гъозулъ къуват жеги хутӀун букӀана. Гъоде аварагас гъол ругьун гьарун рукӀана, жинцаго мисалги бихьизабун. Бухарияс бицараб хӀадисалда, динго Муслимицаги бицараб буго хӀадис, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من توفي من المؤمنين فعلي قضاؤه». Щив чи вугониги жив муъминзабазул хварав, тӀад налъиги букӀун, гьеб налъи дица бецӀула абула аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. «ومن ترك مالا فلورثته». Амма нахъе боцӀиги тун хварав чи, гьеб боцӀи гьесул ирсилазе бекьизе буго. Налъи батани дица бецӀизе буго, боцӀи батани ирсилазе бекьизе бугилан абун. Гьале гьадинаб жинцаго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндир умматалъул, жиндир асхӀабзабазул ургъел бихьизабураб мехалъ, дол асхӀабзабазулъги гъодинабго букӀана бичӀчӀиги, гъодинабго букӀана гъозулъ цинги ургъел гьабиги умматалъулги, гӀам гьабун, хас гьабун щинал бусурбабазулги. Ва хадуб абизе бокьун буго, хириял диналъул вацал, гьадинаб хӀадис буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. إن المؤمنون من أهل الإيمان بمنزلة الرأس من الجسد. ХӀакълъунго, иманалъул агьлуялда жаниб муъминчиясул мисал бугила гьаб чорхода жаниб бетӀералъул мисал. Муъминчиясда унтулила иманалъул агьлуялде щвараб къварилъи, гьаб черхалда унтулеб киниги бетӀералъе щвараб къварилъи. Нилъер цогӀаги чи вугищ, масала, бетӀер унтараб мехалъ, гьа, гьеб бетӀер отдельно жо бугин абун къаркъала хӀалтӀулеб? БукӀунаро, бетӀер унтараб мехалъ тӀолабго черхалъго бицуна унтун букӀин. ТӀолабго черхго бетӀералда цадахъ букӀуна унтун. Гьагъадни мисалда бугила уммат, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьагъадни мисалда бугила муъминчи. Ва гьединго аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «مثل المؤمنين في تودهم وتراحمهم وتعاطفهم». Муъминзабазул мисал, цоцазе цоял рокьиялъулъги, цин цояз-цоязул ургъел гьабиялъулъги, цояз-цоязда гурхӀиялъулъги, гьел ругила черхалъул мисал. «إذا اشتكى منه عضو», черхалъул цохӀониги лага унтанани, тӀолабго черхго цадахъ бахунила гъоб лагаялда. Черхалъул температура цӀакан бахун, тӀолабго черх зигардун гӀарзахъдун. Гьале гьадинаб мисалалда рукӀине кколила муъминзаби, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Хириял диналъул вацал, гьаб жакъасеб вагӀза гьабиялъего гӀилла бугин абизе бегьула гьале гьаб жо, дица гьабсагӀат абизе бугеб жо. Дица пикру гьабуна цо гьадинаб жоялъул. ЦӀияб сонги тӀаде гӀагарлъулеб бугин. Палестиналда гьадаб ахӀвал-хӀалги бугин гьабсагӀаталдаги. Исанаги кӀвезе бугодай Дагъистаналъул бусурбабазда цӀияб сон гьабизейилан абун, гьеле гьеб суал кьуна дица диего, дица гьелъул гьабуна пикру. Щайгурелъул, жакъа нилъехъе щун руго дорасан тӀурарал чагӀи, беженцал. Аллагь разилъайги, Аллагьас кири гӀемер гьабеги, Аллагь гурхӀеги гьел гьанир рачӀинеги, рачӀараб мехалъ гьанир рукӀинеги тадбир гьабурал чагӀазе. Ну, гьезда гьоркьов цохӀониги ватуларо, цониги ватуларо гьезда гьоркьов, нилъеца аскӀор ун цӀеханани хал гьабизегицин бегьула, я жидер гӀагарав, я жидер мадугьал, гьудул-гьалмагъ, цадахъ цӀалулев вукӀарав, цадахъ хӀалтӀулев вукӀарав чи, чӀвачӀев чи гьезда гьоркьов ватуларо. ГьабсагӀатги чӀваралги ратула гьезда гьоркьов гӀагарлъиялъул чагӀи. Гьанже гьедин ругеб мехалъ, нилъеда кӀвезе бугищ, диналъул вацал? Нилъеца доб цебеккунго гьабулеб букӀараб гӀадин, гъобго Новый годги, гъода хурхун рукӀунеб роха-хочӀиги, кьвагьи-гӀанхъиги, кечӀ-бакъанги, концерталги, кинабго жо нилъеца гьабунани, нилъ гьел чагӀазул берзулъ кинаб бакӀалде рортизе ругел гӀодоре? Жакъад бусурбабазул гуро, диналъул вацал, насраниязул церехъабаз. Гьал христианазул церехъаби чанго-чанги церехъаби руго кӀалъалел, жодоца исана Новый год гьабизе гьечӀин абун. ГӀилла Палестиналда рагъ букӀиналъ. Чанги кочӀохъабаз абулеб буго, жодоца кечӀ-бакъан танила, кечӀ ахӀи танилан абун. Гьез абулеб буго, жодоца абулеб гьечӀина паузалда лъугьунел рагъ лъугӀизе, гьедин гуро жица абулеб буго, жодоца абулеб буго, тӀубанго танин абун. Гьадада Палестиналда бугеб ахӀвал-хӀалда гурхӀун. Гьелъ нилъги ургъе, хириял диналъул вацал. Цинги гьаб бицине бегьулаан доба жеги хадусеб рузманалда, хадусеб анкьалъ, гьаб Новый годалъул хабарха. Ну, гьанжего дида рагӀулеб буго, пуланаб бакӀазда гӀебеде лъимал ругила хӀадурулел, цинги гъозе кьолел ругила, рикӀкӀизе малъулел жал ругила абун, Новый годалда хурхун хӀадур гьарулел. Лъаларо, жив чиясул жиндир-жиндир иш буго, ну, дир ракӀалъ къабуллъуларо кинабгӀаги рохел загьир гьабизе. Дихъа лъугьунаро гьеб жо. Гьадаб бакӀалда дора рикӀкӀад ругони, бугеб батӀалъи буго гӀицӀго дор рикӀкӀад рукӀин. Амма аскӀов ругел гӀадин нилъеда жакъад бугеб хӀал бихьулеб буго, бичӀчӀулебги буго. Гьадаб жакъа доба лъугьунеб бугеб рагъ, цохӀо доб Палестиналъул рагъ гуро, хириял диналъул вацал, доб. Долъ гӀемер жо къватӀиб баккизабуна. Долъ гӀемер чи къватӀив чӀвазавуна. Бусурбабазда гьоркьоб муъминзабиги, бусурбабазда гьоркьоб муъминзаби гурелги, мунафикъзабиги кӀиего ратӀа рахъана гьадаб жоялъ. Дуниялда тӀадго. Аллагьас тавфикъ кьеги лъаралда, бицаралда гӀамал гьабизе. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.